Create more jobs for both our young people and for our farmers. I'm very happy this morning to receive this Norwegian Dawn that has docked in the city of Mombasa as we expand our tourism product. Just this week, the Ministry uh, of Tourism announced that our tourism numbers are on the upward trajectory. Last year, we had 2 million tourists visiting us from abroad. This year, that number, the, other, the year before, 2024, the numbers went up to 2.4 million. Our every intention and plan is to increase that uh, tourism numbers to 5 million by 2027. And it is well on course. Our other numbers, including the local tourists, is now at 7.6 million uh, tourists, both local and foreign. And the resources and the money that um, the revenues that are coming from the tourism sector are also increasing. Chingaki echi echi'omwancho omorigereria egati y'abarai baria barenge ase ayio nomorai bw'ense, bakorawa nomowaziri bw'obotari omosubati Rebecca Miano, naboigo omogavana bw'ecounty ya Mombasa omosike Abdul Swamad Nassir nigo bagokera egetambokero ki'omorai bw'ense na goteba nigo barache kwenekia okobwatisigwa ase esector eyio buna enchera eyemo y'ogokinia uchumi na obotari ense ya Kenya. And this shows the significance of cruise tourism and tourism in general. We are glad that this comes at the backdrop of the results that we announced earlier this week, showing that tourism in Kenya is an, in an upsurge, and we will continue to put all effort as a ministry to ensure that tourism thrives in this country. Uh, catapult the message out there. What the president has basically said right now is eventually all the other cruise ships that we intend to ensure that are coming into Mombasa, it's going to be a seamless approach on a visa where the ship, shipping line will simply be providing a manifest of all the passengers to the port authorities, and the port, port authorities um, uh, process that as a one-off. That means if a tourist has been able to come to Mombasa by virtue of a cruise ship, they can be able to uh, do multiple entries. They can be able to walk out, do um, a, a tour of the city. If the ship is going to spend uh, overnight, the next day they can easily be able to do uh, something else without necessarily having the hassles and the hurdles. Thank you very much for welcoming us today in uh, Mombasa port. And uh, like it was said before, so uh, we have no doubt that uh, your port, your country has a great potential for developing tourist business, especially for the cruise ships. and I think your expectations, uh, you will meet your expectations very soon. Because the main thing what you have here is the people. The people with your hospitality, how you welcome us. So that's, that's the big thing, and probably this is the main factor. And definitely, again, like I said, no doubt you're going to have a success in the future. Bwe constituency eria ya Bonchari, omosike Pavel Oimeke aborire omorai bwense gokiania ebango akonacha abakenya buna enchera eyemo yokororoberia abakenya obogima. Chingaki echi echio nigo omosike Oimeke aborire abagusii bonsi gocha amo buna egesaku bosi bw'obochori bw'omwaka bwe chilifu bibere 25 na naboigo komobwatisia omogusii omwabo omosike Fred Matiang'i ase eganga yaye yokorigia ekerogo kia oborai bwense. Tunaomba the government of His Excellency the President of Kenya. Kenyans I cry. The cost of living. Hiyo tunaomba rais uangalie ili Wakenya wajijue kuwa Wakenya. Sisi ni Wakenya, sisi si watu wa Uganda, sisi si watu wa Sudan, sisi ni Wakenya. Sasa kama taxes imeongezekwa kila mahali taxes, kila mahali taxes. Sasa Wakenya watatoka Kenya, tutatoka Kenya basi kuachie Kenya. Tuseme Ruto Kenya ndio hiyo kaa. Chukua shamba kila kitu, uza kila kitu, wacha sisi tukae, tuende kwingine. Tumaze tuzipi? Nenyarekane. Katiba ya Kenya 2010 inasema Sovereignty, yaani ile nguvu yote inakuwa kwa wapiga kura, kwa wananchi wa Kenya. So tunaomba rais angalie the cost of it. Hata hiyo ODM imeingia ndani ni mzuri, Matiang'i Matiang'i anakuja na mimi naomba Matiang'i ni ndugu yetu, si ndio? Ni ndugu yetu, tulifanya kazi na yeye. Matiang'i aungwe mkono vile Kionyi amesema, vile Jubilee imesema, wacha Matiang'i aende mbele, na tunaomba wakina Kalonzo, wakina Eugene, wakina Rigathi Gachagua, Riggy G wa support Matiang'i, lakini wamesema watafanya nini? Wataunda coalition government. Riggy G akuje pamoja, Kalonzo Musyoka akuje pamoja, Riggy G akuje pamoja, Eugene Wamalwa Natembeya, waunde sasa, waseme nani atakuwa kiongozi. Matiang'i akifaulu, sisi hata mimi nitapiga kura. So waje support Matiang'i. Matiang'i akishindwa, najua tunaangalia sisi hapa Kisii, tunaangalia mbele. Kama Matiang'i akishindwa, ajaribu 2027 maybe sasa tutatoa Simbarati. Si bado ni vijana? Matiang'i akishindwa kusimama 2027 ama akishindwa urais, sasa tutaunga Simbarati. Yeye ndiye ako senior, si ndio? Na bado ni kijana. Simbarati akishindwa, si mimi nitasimama? Simbarati akashindwa, sasa kama hawezi simama urais, mimi nitasimama kama Pavel Oimeke. Mwanche morigereria togosika bosioni gomorai bwe kiama kia Wiper omosike Stephen Kalonzo Musyoka agenderere komochia omorai bwense ase boigo aborire abara abakenya bonsi komobwatisia eri gochikwenekia buna mokenya taiyo gose mosae taiyo orache gochererwa chingaki echi echio nigo Stephen boigo aborire abakenya komobwatisia bosi bwa obochori bogocha buna enchera eyemo yogocha gotoria Kenya. 24 2024 Gen Z wakashtua ulimwengu mzima, watoto wakauawa. Naamini kwamba ukombozi umekuja Kenya. Vile tulijikomboa kutoka kwa mkoloni, tutajikomboa kutoka kwa wafisadi, tutajikomboa. Kwa hivyo, wangapi wanasema tushikamane wote, viongozi wa Kenya hii? Mimi nawapongeza sana. Mimi niko tayari kila wakati kuhakikisha kwamba haki inafanyika Kenya. Saa hii tumesema hatutaki kusikia mtoto wa Kenya hata mmoja ameshikwa, ametekwa nyara kinyume ya sheria. Hatutakubali, hatutakubali. Na tena lazima ukipata kitambulisho yako upate tena free, hapana kulipa pesa kupata kitambulisho, na hapana kupatiwa kitambulisho ambayo iko na expiry date. Hiyo ni kitambulisho aina gani? Lakini mjue, tukichukua mamlaka tutasema tutafutilia mbali kutoa pesa yoyote ndio upate kitambulisho, tutapiga marufuku. Tutasema hii kitu mnasema affordable housing ni mambo ya ufisadi mtupu. Tutahakikisha mfanyikazi wa Kenya akipata mshahara wake alipe 50% kodi peke yake. Tutahakikisha kila nyumba sasa inapata angalau chakula juu ya meza. Sasa hivi watu wanalala njaa, watu wanalala njaa, watu wana ufukara, watu wanaumia. Kwa hivyo tumekuja kuwapa don't give up. Bado kuna hope katika Kenya yetu, na Mungu atatupatia, atatupatia uhai na nyinyi wapatie uhai, tukomboe nchi yetu. Safari hii ni kujikomboa. Mwanchi omorigereria togotigana nayo nigo bono omoseneta bwa ekaunti ya Nandi omosike Samson Cherargei nere aborire arure okobori gocha ase serikali amo na omosike Raila erikwonekia buna ngoirana are gocha ase abisi yaye gose gochia ase ekerogo keri kiaye buna omo prime minister bwensi ya Kenya buna enchera eyemo yokobwatisia omorai bwensi ase amagendero nabo igo kogendera korwa obosemi gochia ase abarai nabo igo abakenya bonsi. Tunataka sasa baba arudi. Mimi nimesema hiyo ripoti ya NADCO lazima ikuwe fully implemented. Tunataka kiti ya baba ya executive ya prime minister akuje arudi ile kiti yake ya prime minister aendelee na kazi yake. Hata magari yake ya prime minister na bendera bado iko, ofisi bado iko, arudi kwa hiyo ofisi ya prime minister aendelee, asaidie Rais William Ruto to deliver for the betterment of this country. Si namna hiyo? Na hata tunaposhughulikia kuimplement the NADCO report, Na mimi najua sheria. I know there is constitutional amendment under article 256 and 257. Either legislative or parliamentary initiative or popular initiative. Sisi tuta ensure the NADCO report is fully implemented. Si hata hiyo umri yake imetosha apewe kiti ya kutupatia mawaidha kama taifa. So akuja akuwe prime cabinet secretary, akalie hiyo kiti, wakae na rais na viongozi wengine, tuende Kenya ambaye ni ya maendeleo. Mwanche omorigereria togochi gokorera nigo bono abarai korwa ab'omobori bwa Kenya Kwanza bakorawa n'omowakilishi bw'abasubati korwa ekaunti ya Baringo omosike omosubati Florence Jematai bamomochirie omobishop bwe diocese ya Nyeri Anthony Muheria ase enkwana yaye yokogenderera komochia egati y'abarai baria bagotia abakenya ameroberio y'amagenderero aria Babegete ase arogete eserekari buna eAdvertising Agency. Koreng'ana nomosubati Florence nigo bono aborire Anthony kobwatesia gose kore kobeka ebirengererio biaye ase ekanisa na gotigana na siasa y'ense ya Kenya. Specifically the president and calling government an advertising agency. What we are doing today is stipulated in the constitution of Kenya. Every development that we take to the people through GDC, through the Ministry of Energy, through every ministry and arms of government, we are doing something called public participation. And Muheria, you are out of order. Wewe kazi yako ni kanisa. Wakati tunapokuja hapa tukiongea maana ya miradi na tukisikiza maoni ya wananchi, we are not advertising. We are basically listening to the people and delivering to the people. Wakati finance bill ilipata shida, kuna wengine walisema hatukuongea. Ilikuwa mzuri lakini hatukufanya nini? Leo tumeongea juu ya miradi ambayo tunafanya, watu wanasema wanasikia vibaya, lakini sasa tunawaambia wameze we. Serikali ni ya Daktari William Samoe, na yeye ndiyo yako kwa usukani, na tunasema Ruto tena. Kweli Urongo? Tunasema Ruto tena, ingine ta kaende kae. Mwanche omorigereria goikera iga buna ngochia goikeria omoerio bw'ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e omoerio, korende nkobatebia buna chikoraga chinsa ikomi naende ninchi koirana iga iga ase emesa y'ekionga, nkoretera ayio buna yande amange ase enchera y'obweng'e inche Catherine Nyaboga. Wilfred Matundura nere korwa Transmission ogebeire gakoenekia buna chibicha echi namariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu. Twakoganeirie oborigereria bore obuya bw'ogogenda kobwatia na gochengera emeroberi ya Getembe TV eri bwesemi bwemanye na bwegoki. Buna Getembe TV botambe intwe ntori gwancheria korende etokogwancha. Bye bye toumerane chigeeka chinsa echi ikomi. Getembe Television, ekeonga kiamomogusii. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana.